Ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ. G'uiˬsha geh teˇ geh a, k'o ponˉ hpiˍ teˇ maˇ lehˬ yehˇ, k'o ponˉ hpiˍ oˇ ceuˬ teˇ yanˇ hpu kiˇ laˬ ce haꞈ uˉ teˇ ceuˬ yaˇ leh. Hk'aˬ hti awˬ chawˇ paˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ Golden Lahu Avaro International teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve ce hk'a shuˍ shuˍ a. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ hkawˇ maˇ ka naˉ nehˬ a shaˉ chi sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ heˍ leh yawˇ ve hteˇ shiˍ cawˇ ce a awˬ lawn caˍ k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ce teˇ yanˇ, a nyi hk'a luˬ chehˇ ve chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehꞈ a tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ k'oˆ gaˇ ce yaˇ. Hk'aˬ hti awˬ chawˇ paˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu ce teˇ tawn lehˬ, a nyi awˬ pon dawˇ law kiˇ cawˬ ce, a nyi awˬ pon ha lehˬ kiˇ cawˬ ce Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ce yaˇ. A htoꞈ te g'oˇ ve, a nyi haꞈ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ chehˇ ce yaˇ. A nyi a lehˬ haˉ ceh lo maˇ miˬguiˬ ce awˬ hk'oˆ lo naˬ naˬ naw naw, haˉ ceh lo maˇ awˬ hkiˉ tcuh leh te chehˇ ce haꞈ, G'uiˬsha maˇ ngaw gaˇ ce pa taw leh, G'uiˬsha yaˇ k'aw beˆ maˍ laˬ ce yaˇ k'aw te caˉ hpehꞈ ce yaˇ. Ngaˬ Liꞈ hpu awˬ lawn haꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ce, awˬ ceuˬ lo tcuh kiˇ na jaˇ ce, giˇ law sha law hkehˇ maw jaˇ ce, dawˇ teuˇ hinˉ ce teˇ hpaˍ heh maˇ heˆ lawˬ leh dawˇ ce g'a haw. Ngaˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi shawˉ awˬ yuˬ leh te g'a ce awˬ ceuˬ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yehˇ kiˍ yehˇ cawˇ leh maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ leh maˇ te maˇ hpehꞈ ce awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'e te leh gu g'a tuˬ le, hk'aw hk'e te leh a shaꞈ te g'a tuˬ le, giˇ law sha law haꞈ a nyi te g'a lawˆ a ve awˬ hkehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce ce yaˇ-oˬ. Tcuh kiˇ naˉ ce haꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ ce yaˇ. Ngaˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ce a, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ yaꞈ nyi shawˉ awˬ te chehˇ ce awˬ hk'aw lo dawˇ cheˇ leh te k'ai g'a tuˬ haꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ce yaˇ. Awˬ chawˇ paˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu ce teˇ tawn liˇ hkeh yaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ce, yawˇ ve a loˍ heˍ leh yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon a nyi naˍ baˬ teˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ce yaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a nyi te tuˬ chaw laiˉ g'aˇ haꞈ chaꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ, te k'ai chehˇ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yawˇ ve mvuhˇ miˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ k'oˆ, naˍ baˬ teˇ maˇ teh ce yaˇ. Naˍ baˬ teˇ awˬ a nyi hk'aw hk'e te leh ha lehˬ tuˬ, hk'aw hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aw hk'e te leh dawˇ sha ha lehˬ tuˬ, hk'aw hk'e te leh hpehꞈ sha tuˬ, paw sha tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, chi teˇ hpaˍ haꞈ naˍ baˬ teˇ teh laˬ ce yaˇ. Hk'e te chi te leh, G'uiˬsha a nyi haꞈ te tcuh ce haꞈ shawˍ ce teˇ yanˇ, a ce a awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ geh ce haꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ hkawꞈ ma ka naˉ nehˬ shehˉ chi shehˍ leh haꞈ mawˬ hkiˬ peuˬ lo ngawˬ laˇ ce teˇ yanˇ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to awˬ pon haˉ ceh lo maˇ dawˇ ngawˬ leh gu liˇ gu maˇ g'a haw g'oˇ ce haꞈ, te k'ai kiˇ maˇ cawˇ haw g'oˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ ce haꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te chi te leh, chi teˇ tawn gaˇ ce teˇ yanˇ hk'aˬ lo hk'oˆ hk'e g'a te lawˬ le g'oˇ ce haꞈ, tawn maˇ nawˬ k'oˆ chiˇ pehˍ laˬ ce haꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ heˍ leh yawˇ ve hteˇ shiˍ cawˇ ce haꞈ naˍ baˬ teˇ teh ce. Oˇ hk'e te ce teˇ yanˇ, a nyi hk'a luˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ tuˬ yaˇ-oˬ g'oˇ ce ce ve a, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e te chi te leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ce ve a, k'oˆ laˬ piˇ ce a, maˇ k'awꞈ yuˬ hk'aw lehˬ, k'oˆ laˬ piˇ ce pa taw leh awˬ ceh maˇ oˇ hk'e te leh co co taiˍ taiˍ jiˇ chehˇ ce yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi a nyi a shaꞈ te chehˇ ce awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, a nyi hk'a luˬ chehˇ ce haꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ ce haꞈ hk'aˬ nehˬ maˇ shuˍ ce yaˇ. Hpu maˇ cawˇ ve liˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ paˍ maˇ cawˇ ce yaˇ. Ca hk'a caˇ tuˬ maˇ cawˇ ve liˇ ca hk'a maˇ k'awꞈ htehꞈ a ce yaˇ. Naˬ gawˬ dawˇ haˍ ce awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ce liˇ, naˬ gawˬ dawˇ haˍ ce awˬ hk'aw lo laˇ tcuh laˇ haˍ a nyi heˍ gaˇ te leh maˇ te a ce yaˇ. A htoꞈ te leh hk'e te cawˇ le. Maꞈhtehˍ hkawˇ maˇ ka naˉ neh 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, G'uiˬsha ve mawˇ miˇ leh yawˇ ve hteˇ shiˍ cawˇ chehˇ awˬ lawn caꞈ piˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ luꞈ chehˇ cuˉ chehˇ ce teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ kawˆ htehꞈ k'awꞈ lawˇ tuˬ yaˇ oˇ ce chi ve aˬ, G'uiˬsha heh maˇ heˍ kaˇ ve lehˬ, a nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ laꞈ heh maˇ te cawˇ hpaˇ oˬ. Mvuhˇ hkeh maˇ heˆ ve teˇ hk'aˇ leh ve cawˇ law. G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha ve mawˇ miˇ leh yawˇ ve hteˇ shiˍ cawˇ chehˇ g'aꞈ ca teˇ ceuˬ chaw teˇ hpaˍ ve, G'uiˬsha hk'a sheh htehꞈ hk'a sheh lawˇ cawˇ. G'uiˬsha hk'a sheh a nyi luꞈ chehˇ te g'a cawˇ. Hk'e maˇ hkawˇ yaˇ nyi a nyi luꞈ chehˇ, G'uiˬsha te g'a maˇ g'a ce. A htoꞈ te leh naˍ g'uˇ ce haꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ngaw ce teˇ yanˇ, chaw yaˇ laiˬ g'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi teˇ taw haꞈ a nyi maˇ yuˬ. A meh chaw yaˇ hpehꞈ teˇ ceuˬ haꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve dawˇ lawˬ kiˬ hehꞈ leh, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˇ leh paw sha tuˬ haꞈ naˍ baˬ teˇ tehꞈ leh ha tehꞈ luˬ maˇ g'aꞈ te chehˇ ce haꞈ g'a mawˬ te yaˇ. Awˬ lawn chi ve haꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ laiˬ pawˆ ngaˬ chaw laiˬ g'aˇ haꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ jaw te yaˇ. Ngaˬ awˬ tawˇ viˉ yaw te yaˇ, a htoꞈ tawˇ le oˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ ha pa g'a leh a hpu yehˇ maˇ lawˆ, ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ. G'uiˬsha geh teˇ geh a, pu puˉ hpiˍ teˇ maˇ lehˬ yehˇ. Pu puˉ hpiˍ oˇ ce teˇ yanˇ hpu ki laˬ ce haꞈ uˉ teˇ ce yaˇ leh, hpu ki laˬ ce pu puˉ hpiˍ ve G'uiˬsha nyi ma teˇ maˇ lehˬ yehˇ oˇ ce yaˇ. Chaw laiˬ g'aˇ ngaˬ haꞈ deˇ ce yaˇ leh hkawˇ te leh G'uiˬsha geh pu puˉ hpiˍ teˇ lehˬ yehˇ g'a le oˇ ce yaˇ. Ngaˬ ve tcuhˍ kiˇ awˬ G'uiˬsha geh pu puˉ hpiˍ teˇ lehˬ yehˇ ce. Nawˬ ve hpu yehˇ kiˇ, nawˬ hpu g'a kiˇ, nawˬ ve geh kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a leh yehˇ teˇ ceuˬ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeꞈ teh viˉ g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ liꞈ nawˬ te g'a ce haꞈ k'oˆ chehˇ a law. A htoꞈ te leh hkeh k'oˆ le oˇ ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh pu puˉ hpiˍ teˇ lehˬ hk'aw yehˇ ce oˇ ce teˇ yanˇ, ngaˬ hkeh k'oˆ gaˇ te yaˇ. G'uiˬsha mawˇ miˇ iˍ la mawˬ la tuˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce yaˇ. Htawˇ ve teˇ htawˇ a nyi g'a mawˬ chehˇ ce yaˇ. Hpu tanˇ shaw ce maˇ k'oˆ, maˍ lo na lo bon yehˇ te ce ceˇ, na lo na lo naꞈ ve ce ceˇ ga ceˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ ehˉ ce hkeh ceˇ, mvuhˇ hkeh ceˇ g'oˇ leh g'a kaˇ tuˬ chehˇ ce teˇ hpaˍ haꞈ a nyi kaˇ liˇ maˇ kaˇ ce yaˇ ce yaˇ. Oˇ ceh maˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma pu puˉ hpiˍ teˇ lehˬ yehˇ leh, tawˇ geh hpu yehˇ chehˇ cawˬ g'uˇ ce ve, nawˬ ve hpu cawˬ chehˇ ce uiˍ ve yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ ce teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkawehˇ taw te g'a liˇ hkawehˇ taw teˇ pawˆ le le maˇ shuˍ leh, te ce haꞈ k'oˆ chehˇ ce yaˇ mehˍ. Mvuhˇ hkeh te chehˇ ve, nawˬ ve pu puˉ hpiˍ hk'aw hpu maˇ cawˬ ve cawˬ, G'uiˬsha ngawˬ chehˇ a. G'uiˬsha nawˬ haꞈ caˍ chehˇ taw chehˇ teˇ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peh kawˆ pehˍ a leh, nawˬ ve jiˇ cha laˬ ce, nawˬ ve shu ha hk'awꞈ piˇ tuˬ, nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve, ngaˬ nawˬ teˇ pun te nyiˇ pun kawˆ maˇ law g'uˇ ce haꞈ k'oˆ chehˇ ce maˇ heˆ a mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha caˍ ce taw ce g'uˇ ce a, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ce haꞈ a nyi nyi hk'aˇ suh ve, miˬ suhˍ ce chaw maˇ cawˬ. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ lawn ce ve haꞈ laiˬ pawˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ce yaˇ. G'uiˬsha awˬ ngaˬ paw sha jaˇ tcuh leh, ngaˬ haꞈ shu aꞈ kehˬ hpu cawˇ maˇ ve, ngaˬ nawˬ haꞈ liˇ ce liˇ ngaˬ kawˆ te G'uiˬsha. Hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ haꞈ maˇ teˇ chaweh liˇ awˬ bon maˇ na, maˇ caˇ maˇ dawˬ leh, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ leh, awˬ lo teˇ chaweh liˇ te maˇ g'a ce maˇ liˇ G'uiˬsha-oˬ, shu ngaˬ haꞈ ngawˉ laˬ leh, nawˬ ve G'uiˬsha yeˇ ve nawˬ awˬ bon maˇ na ce leh k'oˆ a va. Hk'e te ceh te leh A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haꞈ kiˍ daꞈ cawˇ daꞈ ce hk'e taw nawˬ ngaˬ haꞈ na a leh ngaˬ geh sheh k'ai leh ngaˬ geh chehˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le a ngaˬ nyi hk'aˇ suh ce yaˇ g'uˇ ce haꞈ Caˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ce ce ve a, oˇ ceh maˇ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi ma tawˇ geh a, pu puˉ hpiˍ teˇ g'aˇ leh yehˇ ce ce tcuh kiˇ a, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a ha leh law, nyi ma g'a leˇ law. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ tanˇ viˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ loˍ ce a G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'awꞈ pehˍ tuˬ yaˇ leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ yuˬ law. A htoꞈ te leh ve nawˬ teˇ chaweh liˇ G'uiˬsha maˇ hk'awˇ cehˬ, teˇ chaweh liˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hk'awˇ cehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ hpeꞈ mawˬ viˇ leh, G'uiˬsha mawˬ teˇ ceuˬ nawˬ hk'aˬ te ceuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, oˇ hk'e te ji teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma po poˉ hpiˍ teˇ g'aˇ leh yehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce a shuˍ te yaˇ. Nawˬ maˇ caˇ maˇ dawˇ leh suh ve le, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ maˇ g'a te yaˇ. Shu yawˇ haꞈ, shu G'uiˬsha haꞈ maˇ naꞈ taweh kuˉ tuˬ leh naˍ, mehˉ ve shu a nyi a ngawˉ laˬ nawˬ ve G'uiˬsha yeˇ yehˇ maˇ g'a lawˬ g'uˇ tuˬ leh naˍ, hk'e te pa taw G'uiˬsha le awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha ngawˬ tuˬ yaˇ leh ngaˬ hk'e yuˬ te yaˇ. Chi hk'oˆ le, a nyi paw sha jaˇ leh, tanˇ kaˇ te leh awˬ meh yuˬ caˇ leh, awˬ liˇ awˬ liˇ yuˬ caˇ leh, laiˉ pun laiˉ pun g'a leh paw sha jaˇ ve le. Laiˉ pawˆ a nyi G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ pawˆ leh ha lehˬ ha k'a te tuˬ haꞈ a nyi g'aˇ nuˇ ve te yaˇ. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ce a cawˇ jaˇ ve te yaˇ. Hk'e te ce te leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Maꞈhtehˍ hkawꞈ ma ka naˉ ne a, shehˉ chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, Liꞈ hpu G'uiˬsha awˬ maˇ heˆ kaꞈ, a nyi te maˇ g'a ce maˇ heˆ ve. Hk'e te ce te leh, teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ ปัญหา cawˬ ce, yaˇ nyi ngaˇ chaꞈ ngawˬ ve, a nyi teˇ hpaˍ ปัญหา cawˬ ce te leh a nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kiˇ aꞈ, a nyi g'a mawˬ te te yaˇ. A nyi kawˆ gu te tuˬ awˬ yanˇ daꞈ te yaˇ. G'uiˬsha a nyi haꞈ maˇ chiˇ baˬ a tuˉ te g'oˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawˉ lo aꞈ tawˇ chi ve teˇ maˇ yaw laˬ ve ce pa taw leh, a nyi g'aꞈ te tuˬ leh loꞈ law, a nyi g'aꞈ te maˇ g'a leh, chi hk'e mvuh hk'e kuˉ chehˇ ve, a nyi g'aˇ nuˇ ce leh awˬ g'aˇ k'awꞈ pehꞈ te yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve yoˬ dawˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ daꞈ.